I'm the answer to your every cry. So illusion for the way behind. I bring to you good news. Ngiyakubingelela ngegama likaJesu uphina kuphi lapho ukhona khona. Upholeke naleli thuba lelihle lekulalela iRhapsody yamaqiniso incwadi yaNkulunkulu. Libhalwe ngumfundisi Chris oyakhelwa eMediacity yaCTT. Lomuhla ngomsombuluko dinge-26 enyangeni ya May 2025. Kanti-ke umfundisi Chris osifundisa ngesihloko lesithi gucula emazinga. Amen. 2 Corinthians 3 verse 18 uthi, ngakho thina sonke lesibuka ngebuso lobembuliwe inkadimulo yenkosi ibonakala kithi njengasesibukweni, sibe siguculwa siba njengaye ngekusuka ezingeni lelithide lenkadimulo siye kulelinye lezinga. Ngulo-ke umsebenzi wenkosi lengumoya. Amen. Umfundisi uthi, wake wefika yini esigabeni lapho wathi khona ukuthi kufanele utshintshe emazinga? Ubuke impilo yakho bese uthi, ngibe kulesigaba sikhathi lesithe kakhulu, sekusikhathi sekukhuphuka. Lokhu kubalulekile ngoba kufanele uhlale ufisa ukukhula nekufuphuka. Kuphila kwethu uKristu kusetulu naphambili. Kusuka ekukholweni kuya ekukholweni, emseni kuya emseni, enkadimulweni kanye kuya enkadimulweni. Kuthi tonke tigaba ngihlale ngibeka lengiconze kuko lokucacile ngempilo yami. Nginguma ukuthi ngitawufezana ngetikhathi letehlukene, futhi-ke imvo limangalisayo ukuthi ngihlala ngifeza tinhloso tami ngaphambi kwelihlelo. Lokho kwangifundisa sifungo lesibalulekile. Kubeka imigomo kuyasebenza, kepha ngetulu kubeka imigomo kuthatha tinyathelo ngiko lokuletha imiphumela. Amen. Umfundisi uthi labanye abantu bayema bethemba ukuthi uNkulunkulu utawungenelela futhi agucule isimo sabo ngaphandle kwekuthi bona bende lufu. Kodwa akusiyo indlela lokusebenza ngayo. Kukhona timvo uNkulunkulu latendako, futhi kunetimvo lokufanele wena utende. Cabanga ngemlimi, ulima umhlaba wakhe, afake inhlanyelo yakhe, bese uyanisela, kodwa akayendi ikhule. Uyaconza ukuthi uma alandzela lenqubo lomhlabathi utobangela ukuthi inhlanyelo ihlume bese ikhicita sivuno. Ukuphi-ke uNkulunkulu kuko konke lokho? Nguye loyo lonika imbewu impilo. Amen. Lo mhlabathi wona ngekwawo wephele imfihlakalo yeNkulunkulu. Uma imbewu ihlanyelwa iyafa kuqala bese emandla uNkulunkulu ayenda ukuthi ibuyele kuphileni. Nyalo ase ucabange umlimi longahlanyeli lufu. Sikhathi sekuvuna sitawufika kofa ngesikhathi labanye bavuna, yena utababede lufu ngoba kaze angahlanyele lufu. Amen. Kuyafanana nempilo, uma ungahlanyeli timbewu ungeke usibone isivuno. Ngaphola ukuthi kuhlanyela timbewu engcombeni yami nasenhlitweni kukhicita imiphumela. Ngetulu kwaloko kuphola kwekuthi ngingahlanyela timbewu eveni lakamoya futhi ngivuno isivuno lesingetulu kwemvelo. Ngakho-ke yenda lokutsite ukuze ugucule isimo sakho samanje kanye nelifa lakho. Bantu labanyenti abakagucule emazinga eminyakeni lesihlanu. Impilo yabo lamuhla iyafana ncamashi ngaphandle kwekuthi timvo setibe madima ngoba umhlaba sewuchubekele embili ngesikhathi bona bemile. Uma ungafufukisi impilo yakho kanye nengcomvo, ngeke ukwati kwemukela tinguquko letikhona emhlabeni. Lokhu nguma kugucula emazinga, thatha tinyathelo letidzingekako lamuhla letitawudala lelikusasa lolufisako. Amen. Kuchubeka nesifundvo ungafundza kubasePhilip 3 verse 12 kuya ku-14 nakubaseRoma 12 verse 2 neTaga 4 verse 18. Kulesikhathi sangalo ngicela ukuthi sisho nangu umthandazo. Udawusho emva kwami uthi, babe lothandzekako, ngiyala ukuhlala esigabeni lesifanako. Ngithatha sinyathelo ngihlanyela timbewu letifanele enhlitweni yami. Engqondweni yami na 7 lakamoya.
ngemandla elivi lakho nangekucondziswa ngumoya longcwele. Ngichubekela embili futhi ngiya etulu ngitshintshe emazinga futhi ngigcwaliswe lengidalelwe kuwona. Ngiyabonga ngemandla akho ebuNkulunkulu lasebenta kimi. Egameni likaJesu Kristu. Amen.